Çekiyor. Evet. Bak bizimki budur ha. Yusuf, Yusuf. Yusuf, al. Al, al fotoğraf. Ne lacek özürlü. Telefon ke yani dol. İşte kom özürlüyorsa. Ya senin dediğin tak mı? Ya özürlü ve bedensel, kom sakat, kom kim var ya. Ya sana aşağı. Ha? Bak, görüyorsun, çekiyor mu yakından? Evet. Buna kinger der. Nemanın meşhur meyvesi. Ya.